make some more. Oke guys, bertemu lagi kita di channel Z Dunia Otomotif. Oke, hari ini saya ingin menunjukkan cara memasang timing chain di Navara ya. Oke, pertama apa yang kita perlu buat, kita set terlebih dahulu. Ini pulley crankshaft ya. Ini pin mengalah di atas ataupun piston 1/4 berada di atas ya. Oke, seterusnya ini adalah fuel pump ya. Oke, ini fuel pump. Dimana timing fuel pump punya lubang kecil, jadi kita main lock ya, menggunakan linki kecil untuk lock. Oke, ini adalah sprocket ya, ataupun pulley fuel pump. Oke, jadi kita pasang sini ya. Oke, kalau kita pasang, pastikan lubang ini kecil. Oke, sama ini lubang pulley ya, mesti sama. Oke, macam mana kita kasih sama, kita harus menggunakan linki ataupun barang yang boleh masuk. Oke, ini lubang supaya lubang pulley ini sama itu fuel pump tidak lari ya. Oke, begini saya lock. Oke, supaya tidak lari. Oke guys, ini adalah rantai ya. Jadi dimana rantai ini mempunyai satu marking. Oke, yang saya tunjuk nih marking kuning ya. Oke, ini marking kuning. Kita letak ataupun kita kasih ngam marking di bawah ya, crankshaft. Dan lagi satu, sini ada satu lagi marking berwarna hitam ya. Ini adalah pulley fuel pump. Oke, jadi ini hitam bagian pulley fuel pump ya. Di sini kamu boleh nampak yang saya tunjuk ada marking titik. Oke, oke, sekarang kita pasang dulu bagian bawah ya, crankshaft kita pasang dulu yang ada marking kuning. Oke, lepas itu kita boleh pasang ini ya, ini fuel pump punya pulley. Oke, Oke, kalau kita pasang di pulley fuel pump, pastikan marking ataupun lubang kecil kita lock ya, supaya tidak lari timing seperti yang saya tunjukkan tadi. Oke, pas itu kita boleh pasang nut ya apabila sudah ngam kedudukan. Oke, sebelum kita ikat nih pulley fuel pump, ada satu lagi ya kita perlu pasang. Ini adalah SIM ya, kita akan pasang.
Oke, kita sudah pasang. Sekarang kita pasang nih guide ya, guide rantai kita pasang. Guide ini berada di bawah ya. Oke, sudah kita pasang guide. Nah, sekarang kita pasang ini ya, tensioner ya. Fungsi dia adalah tolak nih guide ya, supaya nih rantai kencang ya. Sepatutnya kalau pasang nih tensioner, kita mesti lock ya, supaya kita senang pasang. Tapi cara saya ini saya tidak lock. Oke, paling betul cara kita mesti lock terlebih dahulu, baru kita pasang. Oke, supaya kita tidak susah pasang. Oke, tensioner pun kita sudah pasang. Sekarang kita imbas balik ya, timing. Oke, pertama ini adalah crankshaft timing. Oke, ngam, pastikan ngam ya. Pas itu ini pin berada di atas ya, tabung piston nomor 1 nomor 4 berada di atas. Oke, seterusnya ini adalah buli fuel pump ya. Oke, yang saya tunjuknya adalah lubang ya, tempat lock, supaya ini adalah timing ya, pastikan tidak lari. Di atas juga ada timing juga, timing fuel pump. Oke, ini pun kita mesti kasih ngam. Oke, sekarang kita sudah masuk ke pemasangan timing kedua ya, ataupun timing atas. Oke, di sini kamu boleh nampak sprocket kecil ya, ada marking ataupun titik. Oke, sama nosing pun ada 1 titik. Jadi ini kita kasih sama ya. Oke, di sebelah pun sama juga ada titik. Oke, ini adalah timing camshaft ya. Seterusnya di bawah pun ada juga satu timing. Oke, di bawah ada 1 timing. Ini adalah timing juga fuel pump ya. Oke, sekarang kita pasang rantai ya. Oke, ini marking rantai warna kuning. Ini adalah marking fuel pumpnya di bawah. Oke, pastikan marking ini ngam tempat fuel pumpnya. Oke, atas pun mempunyai marking 2 ya, warna hitamnya. Ini adalah sprocket yang kecil ya. Oke, rantai pun kita sudah pasang. Sekarang kita imbas balik timing ya. Oke, kamu boleh nampak ngam, ini pun ngam, ini pun ngam, sprocket atas camshaft ya, timing. Oke, di bawah pun ngam. Oke, ini titik sama ini kuning marking. Timing atas pun sudah ngam. Sekarang kita pasang guide ya, bagian atas punya. Oke, kita pasang, boleh nampak saya pasang.
Oke, guide yang pertama sudah pasang. Ini adalah guide yang kedua ya. Ini pun kita pasang. Oke. Oke, guide pun sudah pasang. Sekarang kita pasang tensioner lagi ya. Biar rantai ini lebih kencang ya. Oke, sekarang pemasangan pun sudah selesai. Jadi tinggal kita cek lagi balik ya timing. Kita cek balik timing. Oke, semua ngam. Oke, ini pun ngam, ini pun ngam. Oke, ini lock pun tidak lari. Prinsip bunyi pun ngam ya, timing semua. Jadi sampai sini saja video saya. Kita jumpa lagi di video-video saya seterusnya. Oke.